Чӑваш Енӗн тӗп хули ҫӑмӑл атлетикӑпа ҫӗршыв шайӗнче иртекен ҫуллахи универсиадӑна йышӑнчӗ. Раҫҫейри вӑтӑр субъектран 41 спорт ушкӑнӗ ӑмӑртӑва хутшӑнать. Старта тухакансем – студентсем тата аспирантсем. Чӑваш Ен ҫӑмӑл атлетикӑн ҫӗршывӗ пулса тӑчӗ. Ку ахальтен мар. Шупашкарта ҫулсерен ҫӳллӗ шайра пӗлтерӗшлӗ спорт вӑййисем, тупӑшусем иртеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Чӑваш Республики хӑвӑрт утакансен Раҫҫей чемпионатне тата первенствине, федерацин Атӑлҫи округӗнчи ҫамрӑксен спартакиадин иккӗмӗш тапхӑрне йышӑннӑччӗ тата ытти сумлӑ ӑмӑртӑва та. Итак, первый полуфинал на дорожке и лучший результат забегов был у Ульяны Баженовой, но здесь же Виктория Максимова. Виҫӗ кунра каччӑсемпе хӗрсем республикӑри Олимпийский стадионра 35 медаль комплектне илессишӗн финала тухассишӗн вӑй виҫӗҫ. Старта тухма спортсмен ҫеҫ пулни ҫителӗксӗр. Студент билечӗпе зачет кӗнеки те пулмалла. Раҫҫейри 37 аслӑ шкул хӑйсен чи пултаруллӑ, ҫӑмӑл атлетикӑпа туслӑ спортсменне янӑ кунта. Вӗсенчен ҫичӗ вӗрентӳ учрежденийӗ ҫирӗмшер ӑмӑртуҫӑ тӑратнӑ. Чӑваш Енӗн икӗ команда. Пӗри Чӑваш патшалӑх университечӗн 15 атлет унта, тепри Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн 19 ӑмӑртуҫӑ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекенсем кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗсен ретне кӗме ҫирӗп тӗллев лартнӑ. Ҫак универсиадӑра хутшӑнмашкӑн питӗ хавас, нумай хатӗрленнӗ. Но шутлатӑп, что лайӑх чупса тухатӑп. Универсиадӑра пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Хамӑр команда ҫӗнтерессе кӗтетӗп. Чупассипе, техника тӗсӗсемпе хӑвӑрт утассипе пьедестал ҫине хӑпарассишӗн 76 Раҫҫей спорт мастерӗ, ултӑ тӗнче класлӑ спорт мастерӗ тата ҫӗршывӑн пӗр спорт мастерӗ тупӑшӗҫ. Стартовал первый полуфинал. Смотрим, по четвертой дорожке была самая лучшая. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Николай Скворцов.